Hola gente, muy pronto en las 7, región de Murcia, la cocina de Pepa. Si quieres enterarte de todo lo que pasa aquí, te voy a dar nuestras redes para que nos sigas y estés al loro de todo. En Instagram, la cocina de Pepa, las 7. En TikTok, la cocina de Pepa, las 7. En YouTube, la cocina de Pepa. En Facebook, La Cocina de Pepa, las 7, región de Murcia. Seguidnos y nos vemos muy pronto aquí, en La Cocina de Pepa. Os quiero.